إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله الكرام وأصحابه العظام شيء لله ولهم الفاتحة. بسم الله الحمد لله الرحمن الرحيم إياك نعبد ونستعين صراط الذين أنعمت غير المغضوب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم افتح علينا فتوح العارفين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Latifah dinakalkan atas kata setengah ulama bahwasanya sifat salbiyah itu dinamai ia dengan sifat jalal dan sifat subutiyah itu dinamai dengan sifat kamal dan sifat ikram. Baik, latifah dinakalkan seolah-olahnya kitab ini mengatakan latifah ini satu benda yang jarang diperbahaskan oleh ulama usul. Namun ini perbahasan yaitu banyak dibahaskan oleh ulama tasawuf. Latifah dinakalkan atas kata setengah ulama bahawasanya sifat salbiyah itu dinamai ia dengan sifat jalal. Dia kata sifat salbiyah itu dinamai ia dengan sifat jalal. Sifat salbiyah yakni sifat yang mengandungi penafian. Sifat yang mengandungi penafian. Baik. Dalam satu perbahasan ilmu tasawuf dikatakan sifat salbiyah itu menunjukkan kepada nafsu zat, menunjuk kepada zat yang wajibul wujud. Jadi satu perkara yang agak rahsia, kerana hakikat zat itu tidak ada siapa yang mengetahuinya melainkan sahibul zat, yaitu yang memiliki zat, yakni Allah Ta'ala. Dalam pengajian ilmu usuluddin, sifat salbiyah ini adalah sifat yang dibangsakan kepada penafian. Artinya tidak berpermulaan, itu ibarat
bagi mengatakan Allah itu qidam. Tidak berkesudahan itu ibarat bagi mengatakan Allah itu baqa. Tidak serupa itu ibarat daripada menafikan penyerupaan yang dikatakan mukhalafah lil hawadis. Qiyamuhu binafsih ibarat daripada menunjukkan Allah Ta'ala itu zat yang memiliki sifat. Wahdaniyat itu also ibarat daripada menafikan zat itu berbilang-bilang. Sebab itulah ulama tasawuf berdasarkan daripada ulama usul ini, mereka mengatakan bahawa salbiyah itu adalah sifat bagi zat. Maka sifat bagi zat dinamai ia dengan sifat jalal, iaitu sifat kebesaran, keagungan Allah Ta'ala, sifat jalal, keperkasaan Allah Ta'ala. Baik. Dan sifat subutiyah itu, sifat yang subutiyah maknanya sifat yang sungguh yang ada pada Allah Ta'ala, sekira-kira tidak dapat ditolak oleh akal sama sekali. Itu dikatakan sifat subutiyah. Dan sifat subutiyah itu dinamai dengan sifat kamal. Sifat kamal artinya sifat kesempurnaan Allah Ta'ala. Dan dengan makna atau, dengan sifat kamal atau sifat ikram, nama dia. Baik. Dan kata setengah ulama bahawasanya jalal itu sifat subutiyah, dan maknanya sedangkan ikram itu sifat salbiyah. Dia kata tadi sifat jalal, ya, yang kata latifah yang pertama tadi, sifat salbiyah itu dinamai dengan sifat jalal, sedangkan sifat subutiyah itu dinamai dengan sifat kamal. Namun kata setengah ulama bahawasanya jalal itu sifat yang subutiyah, terbalik, dan ikram itu sifat salbiyah. Baik. Dan ibaratkan mereka itu daripada sifat salbiyah, maka oleh kerana itu nak menunjukkan bahawasanya perbezaan di antara jalal dan sifat ikram, yang jalal itu dikatakan sifat yang subutiyah, sifat yang sungguh yang ada pada Allah Ta'ala, dan lain daripada sifat salbiyah. Sifat salbiyah maknanya sifat itu dinafikan, awal wujud, akhir wujud, permulaan wujud, pengakhiran wujud, kesamaan wujud, itu salbiyah. Maka itu adalah sifat ikram, bukan sifat yang subutiyah, karena dinamakan dia sifat ini dengan sifat adamiyah, maknanya sifat yang dinisbahkan kepada tiada. Kenapa dinisbahkan kepada tiada? Kerana sifat itu tidak wujud pada dirinya sendiri, tidak wujud pada zihin, dan tidak wujud pada kharij. Tidak ada kenyataannya yang dapat kita lihat. Sedangkan sifat subutiyah itu ada kenyataannya. Kenyataannya apa dia? Nyata sifat itu pada alam semesta, iaitu ada banyak kejadian yang menunjukkan bahawa ada sifat itu pada Allah Ta'ala. Seperti ada kejadian menunjukkan ada yang tukang jadi, menunjuk kepada ada kemahuan setiap makhluk, maka menunjukkan ada sifat iradat pada Allah Ta'ala. Maka sifat iradat ada pada Allah, kenyataannya itu ada pada makhluk, maka itu dikatakan subutiyah. Maka subutiyah ini kata sebahagian ulama itulah sifat jalal Allah Ta'ala. Dan sifat ikram itu sifat yang adamiyah, sifat yang bangsa tak ada, maka itu dikatakan sifat ikram Allah Ta'ala. Dan oleh kerana itu
dan ibaratkan, maknanya diibaratkan oleh mereka itu, diungkapkan oleh mereka itu untuk membezakan di antara ini sifat jalal, ini sifat ikram, maka diletakkan kalimat pada permulaannya. Bagaimana? Yaitu daripada sifat salbiyah dengan lafaz nu'ud. Menunjukkan apa dia? Menunjukkan itu adalah sifat ikram Allah Ta'ala, maka diletakkan nu'ud. Dan sifat subutiyah itu diletakkan, diungkapkan dengan lafaz sifat. Baik, menunjukkan apa dia? Nu'ud itu artinya satu kaedah untuk mengenal ini sifat yang adami, sifat jenis tak ada. Maka apa istilah dipakai? Nu'ud. Ini sifat juga, tetapi oleh kerana nak mengenal dia antara beza sifat yang kita kata jalal dengan sifat ikram, maka sifat yang kita katakan sifat yang adamiyah tadi, mengikut pandangan sebagian ulama ini diletakkan dengan nu'ud, maknanya sifat ikram. Baik. Dan sifat subutiyah dengan lafaz sifat. Begitu juga perbuatan segala makhluk dikatakan sebagai arad. Tetapi sifat makhluk bukan perbuatan makhluk. Sifat makhluk dipanggil dengan nama arad. Sifat Allah dipanggil dengan nama sifat. Demikian untuk membezakan sifat yang subuti dengan sifat yang tidak subut atau sifat adami, maka digunakan perkataan nu'ud. Maknanya nu'ud sifat arad. Jadi nu'ud itu kepada sifat yang salbiyah atau sifat adamiyah. Kemudian perkataan sifat digunakan kepada sifat yang subut, yang sungguh ada pada Allah Ta'ala, yaitu sifat nafsiyah dan sifat ma'ani. Dan perkataan sifat tadi digunakan kepada subutiyah, perkataan nu'ud kepada yang adamiyah atau salbiyah, dan perbuatan asifat makhluk dipanggil dengan arad. Itu untuk membezakan. Maka kata mereka itu sifat al-jalal dan nu'utul ikram. Itu menunjukkan beza. Sifatul jalal menunjuk kepada sifat yang subut. Nu'utul ikram menunjuk kepada sifat yang adami atau salbi. Baik. Ini apa faedah disebutkan ini? Ini sebagai satu penambahan cuma daripada maklumat yang sebelum ini. Jadi ringkasnya macam mana? Ringkasnya begini. Dalam perbahasan ini, ulama sifat yang begitu banyak dipecah kepada dua. Satu sifat jalal, satu sifat kamal. Sifat jalal menunjukkan kepada keperkasaan Allah Ta'ala. Sifat kamal menunjukkan kepada kesempurnaan Allah. Jadi untuk kita mudah faham, ketika kita sakit dan ketika kita sembuh, ketika kita lapar dan ketika kita kenyang, itu ada ulama membahagikan. Ketika kita sakit, itu namanya tajalli sifat jalal, yaitu yang dirasai oleh orang yang sakit adalah keperkasaan Allah Ta'ala. Ketika dia sembuh, dia merasakan sifat kamal, yakni kesempurnaan Allah. Dia rasakan dirinya rasa tenang, dirinya rasa seronok. Keseronokan itu adalah tajalli daripada sifat kamal. Kemudian nak diperkenalkan, sifat kamal itu apa bentuknya? Ada kata, sebahagian mengatakan salbiyah itu kategorinya sifat kamal. Kemudian sifat subutiyah kategorinya sifat jalal. Demikianlah, maka ditambah sedikit. Maknanya sekadar latifah ini penambahan daripada apa yang telah dibahaskan sebelum ini. Dan dicari dalam kitab-kitab tauhid pasti tidak kita jumpa. Karena dia terkait dengan ilmu tasawuf. Baik. Dan ketahui olehmu bahawasanya sifat yang subutiyah itu dua bahagi. Sifat subutiyah maknanya sifat yang sungguh yang ada pada Allah Ta'ala.
kemudian sungguhnya itu sekira-kira tidak dapat akal menolaknya, itu dipanggil subut atau subutiyah. Baik. Dan sifat yang kita katakan tadi yang tidak mampu ditolak oleh akal, akan adanya sifat itu terbahagi kepada dua. Baik. Pertama, ada ia ta'alluq, maknanya ada sifat itu berta'alluq. Dan kedua, ada ia yang tiada ta'alluq. Satu sifat yang ada ta'alluq, satu sifat yang tak ada ta'alluq. Baik, apa makna ta'alluq? Ta'alluq ini artinya, ta'alluq ini yaitu ruang lingkup kerja dia. Itu kita nak mudahkan faham. Ya. Makna di sini sifat subutiyah yang dimaksudkan itu adalah sifat ma'ani, dan sifat jalal itu adalah sifat ma'ani juga. Kenapa? Kerana menyembuhkan, menyakitkan, menjadikan apa juga keadaan, itulah sifat jalal, menunjukkan keperkasaan Allah. Bagaimana ia terjadi? Terjadinya ia dengan sifat kudrat Allah yang berta'alluq kepada segala makhluk Allah kita. Baik. Jadi kata sifat subutiyah yang berta'alluq dan sifat subutiyah yang tidak berta'alluq. Kita tak bawa kepada latifah tadi. Kan latifah tadi kalau kita bawa ke sana, dia akan membawa kepada perbahasan alam jabarut dan alam malakut. Perbahasan alam malakut dan alam jabarut. Alam jabarut, ulama kita bahas, ulama sufi membahaskan tentang sifat ma'ani, tentang ma'ani. Kalau perbahasan tentang alam malakut terkait dengan masalah af'al. Baik. Jadi kita tak bincang sampai ke situ. Kita membahaskan tentang ilmu tauhid sahaja. Maknanya sifat ini sifat yang subut, yang sungguh ada pada Allah. Dia ada yang berta'alluq, ada yang tidak berta'alluq. Sifat yang cerita ta'alluq cuma sifat ma'ani. Sifat yang wujudi lagi subuti. Sifat yang ada sungguh sehingga dapat dilihat, dan adanya itu tidak dapat ditolak. Jadi dikatakan wujudiyah dan subutiyah. Wujud lagi subut. Baik. Jadi macam mana kita nak merengkaskan supaya mudah faham? Kita katakan sifat ma'ani itu adalah sifat yang berta'alluq. Itu yang pertama. Dan sifat ma'ani itu dia dapat dilihat. Maka apakah istilah yang nak kita guna kepada sifat yang dapat dilihat? Istilahnya adalah sifat wujudiyah. Dan sifat ini adakah boleh akal menolaknya? Maknanya tak ada pada Allah Ta'ala sifat ma'ani, tak mampu. Maka tak mampu akal menolak itu namanya sungguh, atau bahasa Arabnya dipanggil subutiyah. Maka oleh kerana itu sifat ma'ani adalah sifat yang wujudi lagi subuti. Sifat yang ada lagi sungguh nama dia. Sifat yang ada sehingga dapat dilihat dan tidak dapat ditolak oleh akal akan kewujudannya. Kerana apa dia? Kerana ada kenyataannya di alam ini. Hasil daripada sifat tersebut. Bagaimana kita kata ada kenyataannya? Kerana ada ta'alluqnya. Jadi ta'alluq ini qadim ke tidak qadim? Itu perbahasan ulama juga. Nanti akan dibahaskan. Qadim ke tak qadim ta'alluq. Yang kudrah qadim. Kemudian yang diciptakan dengan sifat kudrat itu baharu. Namun ta'alluq itu sendiri dia baharu ke qadim? Timbul pula perbahasan ulama. Dia qadim ke tak qadim? Baik. Macam-macam ulama kita membahaskan. Tapi adakah wajib sampai ke tahap tu kita tahu tidak menjadi wajib. Baik. Pertama ada ia yang ta'alluq, mana yang berta'alluq. Itu yang pertama. Sifat subutiyah, sifat ma'ani itu ada berta'alluq 6 sifat. Kudrat, iradat, ilmu, sama, basar, kalam. Baik. Dan kedua,
daripada dua bahagi itu ada ia yang tiada ta'alluq, cuma satu sifat hayat, dia tidak berta'alluq. Baik, maka arti sifat yang ta'alluq itu apa makna ta'alluq? Ta'alluq kita kata tadi ruang lingkup kerja dia. Untuk kita mudah faham, kita buat contoh. Contoh ta'alluq bagaimana? Seperti kita kata ya, kita ke kedai makan, tujuan dia makan, maka ta'alluq kedai makan ialah menjual makanan. Baik, kalau kita nak beli spare part kereta, kita kena ke tempat yang menjual spare part kereta, kedai spare part. Maka ta'alluq kedai spare part ialah menyediakan spare part. Kalau kita terbalikkan dia, di kedai makan tanya spare part, di kedai spare part tanya makan, boleh ke tak boleh? Tak boleh. Kenapa? Bukan ta'alluq kedai tersebut, bukan ta'alluq kedai spare part terhadap makanan, bukan ta'alluq kedai makan terhadap spare part. Itu nama ta'alluq, untuk kita mudah faham je. Atau nak gunting rambut, kita pergi kedai spare part, tanya dia boleh gunting rambut? Boleh, tapi dia pakai gunting bunga tuan-tuan, yang besar tu. Yang ni boleh, bukan sekat rambut dengan kulit kepala, dengan kepala sekali digunting. Kenapa tak boleh? Karena bukan ta'alluq kedai spare part gunting rambut, bukan ruang lingkup kerja dia. Atau ke kedai makan minta digunting rambut pun sama juga, tak boleh. Kenapa? Bukan ta'alluq kedai makan untuk gunting rambut. Boleh gunting ikan tu dia pakai. Nah, jadi macam mana? Itu bukan ta'alluq nama dia. Baik, kalau ta'alluq tadi spare part, barang-barang spare part, itu ta'alluq dia. Kedai makan, makanan, itu ta'alluq dia. Kedai gunting rambut, gunting rambut, rambut yang digunting, itu ta'alluq dia. Baik, jadi oleh kerana itu kudrah ada ta'alluq dia, iradah ada ta'alluq dia, ilmu ada ta'alluq dia, sama ada ta'alluq dia, basar ada ta'alluq dia, kalam ada ta'alluq dia, hayat tidak berta'alluq. Jadi dia kata sifat yang subutiyah, sifat yang sungguh, yang wujud itu dia kata terbahagi kepada dua. Yang dimaksudkan itu adalah sifat ma'ani. Baik, maka arti sifat yang berta'alluq itu kita tambah ber supaya faham. Dia kata, dan arti sifat ta'alluq, makna sifat yang berta'alluq itu adalah barang yang menuntut, sesuatu yang mengkehendaki ia akan satu perbuatan yang bertambah, maknanya yang lebih atas makna sekadar, yang lebih daripada sekadar berdiri sifat itu bagi zatnya, yaitu pada zat Allah Ta'ala. Artinya sifat itu tidak sekadar ada pada Allah, bahkan ada dia punya ruang lingkup yang dicakup oleh sifat tersebut. Itu nama ta'alluq. Macam tadi, kedai spare part tidak hanya sekadar nama, tetapi adalah menjual barang-barang yang berkait dengan spare part kereta. Contoh, kedai makan tidak hanya satu nama, bahkan ia ada dia menjual makan makanan. Itu dia punya ta'alluq dia. Demikian sifat yang berta'alluq, tidak sekadar sifat kudrat itu ada pada Allah, bahkan sifat itu menjadikan sesuatu. Contoh, tidak sekadar iradah itu ada pada Allah, bahkan ia menentukan sesuatu. Itu ta'alluq dia. Tidak sekadar sifat ilmu itu ada pada Allah, bahkan ianya mengetahui setiap sesuatu. Itu ta'alluq dia. Tidak sekadar sifat sama mendengar ada pada Allah, bahkan ia mendengar setiap sesuatu. Itu ta'alluq dia. Baik, sesuatu yang didengar, sesuatu yang diketahui, sesuatu yang dijadikan, sesuatu yang ditentukan,
sesuatu yang didengar dipanggil muta'allaq. Istilah je tuan-tuan. Tempat ta'alluq. Tempat ta'alluq je. Tempat di ta'alluq tu di mana? Itu dipanggil muta'allaq, istilah. Kita pula pergi jual sana sini. Kita kata muta'allaq di mana? Walhal kita pun tak tahu. Nampak kita lebih tahu daripada orang lain, itu sikap orang. Seperti saya cerita dengan tuan-tuan dululah, tengah mengajar orang tanya, kenapa alif tegak? Pula kita pun tak tahu. Kita tanya dia balik, habis huruf bas titik tu pasal apa? Ada rahsia. Kenapa ta titik dua? Dia kata ada rahsia. Macam tu saya jawab semua lah. Kenapa alif tegak? Ada rahsia. Tak, dia kata kena jelaskan. Minta lah tuan jelaskan. Tak boleh, rahsia. Yang kita suruh buka rahsia, yang dia suruh tutup rahsia. Baik. Dia tak tahu khat pertulisan khat, alif tak mesti tegak. Ada alif yang bengkok. Yang tu kenapa pula dia bengkok? Khat ni tulisan-tulisan Arab ni tengok ni. Depan ni. Ada khat kan? Ada alif yang sap lurus. Ada alif dia bengkok macam ini. Habis kenapa dia bengkok? Tak semua alif yang lurus. Ada alif yang bengkok. Dah. Jadi dia tahu sikit tu, dia pukul canang merata. Tanya orang tu, tanya orang ni. Bila tak boleh jawab, dia kata, ustaz tak ada ilmu. Ilmu ustaz tu tak ada tu dah. Dia tak tahu hakikat tu. Baik. Lepas tu tahu satu istilah lagi, muta'allaq. Tanya orang, apa muta'allaq? Dia kata, mana aku tahu muta'allaq. Dia belajar lagi lah. Yang dia pun tak faham. Tapi perkataan tu tadi, dia pukul canang ke sana ke sini. Ta'alluq biasa orang cakap, muta'allaq tak biasa orang cakap. Dia guna kata muta'allaq. Hati-hati. Walhal nak cerita tempat ta'alluq je. Tempat ta'alluq. Baik. Kemudian dia kata, arti sifat yang berta'alluq itu barang yang menuntut ia akan perbuatan yang bertambah atas berdiri bagi zatnya, tidak sekadar ada pada zat, bahkan lebih daripada itu, dia ada ruang lingkup yang dicakup oleh sifat tersebut. Dan yang kedua itu barang yang tiada menuntut ia akan perbuatan yang bertambah akan berdiri bagi zatnya. Yang kedua dia kata barang yang tiada menuntut ia akan perbuatan yang bertambah akan berdiri bagi zatnya. Baik, mudahnya macam mana? Baik, barang yang tiada maknanya sifat atau sesuatu, sifat yang tidak menuntut ia, yakni sifat itu akan satu perbuatan atau satu pekerjaan yang bertambah, yang lebih daripada berdiri, yakni wujud sifat itu bagi zatnya, bagi zat Allah Ta'ala. Maknanya tidak sekadar sifat itu ada di situ, itu bagi yang bertakluk tadi, bahkan ada kerjanya. Yang ini sekadar sifat itu ada pada zat dan tidak ada dia punya kerja ruang lingkupnya, tidak ada yang ditakluk oleh sifat tersebut. Sekadar sifat itu ada pada zat Allah Ta'ala. Dan kata ulama, sifat itu mengesahkan wujudnya sifat-sifat yang lain. Baik. Kemudian jadi itu kita faham tadi itu. Makna pertama sifat yang ada ta'alluq, kedua sifat yang tidak berta'alluq. Sifat ma'ani 7, 6 berta'alluq, 1 tidak berta'alluq. Baik. Dan kata setengah ulama, yakni ulama tauhid, arti ta'alluq bagi sifat kudrat itu. Apa makna ta'alluq bagi sifat kudrat? Contoh sifat yang berta'alluq, salah satunya kudrat. Dia bawa datang contoh.
Imkanu ijadin, imkanu ijad nama dia. Imkanu ijad. Imkan maknanya memungkinkan, ijad menjadikan barang suatu daripada mungkin. Ya, maknanya barang apa jua sesuatu daripada mungkin, daripada maknanya iaitu. Ni kitab lama lah tuan-tuan. Dia maknanya dia ada dia punya cakap daripada makna iaitu. Baik. Dia kata ta'alluq bagi sifat kudrat itu ialah imkan, memungkinkan, ijad menciptakan atau mengadakan barang, yakni sesuatu. Barang sesuatu artinya sesuatu itu apa dia? Daripada mungkin, yakni atau yaitu mungkin. Mungkin itu apa dia? Makhluk. Ringkasnya macam mana? Ta'alluq sifat wujud itu adalah memungkinkan kejadian bagi sesuatu makhluk. Dan imkan i'dam maknanya memungkinkan, i'dam meniadakan akan segala mungkin, iaitu segala makhluk yang dah ada. Maka Allah boleh mentiadakan dia. Mentiadakan dia itu dengan sifat kudrahnya. Baik. Dan ta'alluq bagi iradah, ni kata setengah ulama lagi, itu adalah imkanu takhsis. Imkanu takhsis maknanya memungkinkan untuk menentukan. Takhsis, menentukan. Menentukan tu apa dia? Seperti menentukan seseorang ini miskin, seseorang ini kaya, seseorang ini tinggi, seseorang ini rendah dan sebagainya. Itu dipanggil imkanu takhsis, memungkinkan bagi menentukan akan segala mungkin, yakni segala makhluk. Allah yang tentukan. Maka menentukan itu dengan sifat yang mana? Sifat iradah nama dia. Baik. Jadi itulah dipanggil ta'alluq. Makna tempat yang dita'alluq itu apa dia? Segala makhluk mungkin tadi. Tingginya dia, rendahnya dia, lakinya dia, perempuannya dia, di Malaysia ke dia, di luar negara ke dia, ya. Waktu bila, sekarang ke, akan datang ke, malam karang ke, itu dipanggil takhsis, menentukan masa, tempat, ketinggian dan sebagainya. Itu dipanggil apa dia tu? Takhsis, menentukan tadi. Dan yang ditentukan tadi itu namanya adalah muta'allaq bagi sifat iradah. Baik. Jadi kita ringkaskan supaya mudah faham lagi. Sifat kudrat itu menjadikan sesuatu, sifat iradah itu menentukan kejadian sesuatu tersebut bagaimanakah, sesuai dengan iradah Allah. Baik, itu untuk kita buat contoh. Tapi boleh tak kita kata begitu? Sebagian ulama mengatakan tidak boleh. Kenapa tidak boleh? Karena yang menjadikan bukan sifat. Yang menjadikan itu adalah zat yang memiliki sifat. Jadi yang bolehnya macam mana? Allah menciptakan sesuatu dengan sifat kudratnya, dan Allah menentukan sesuatu itu yang dijadikan tadi dengan sifat iradahnya. Kalau kita langsung kepada kudrat iradat, ini dilarang oleh ulama kita. Tak boleh kita kata kudrat itulah yang menjadikan, iradah itulah yang menentukan. Walhal kalau berlapiknya bagaimana? Allah menentukan dengan sifat iradatnya dan menjadikan oleh Allah dengan sifat kudratnya. Itu berlapik nama dia. Yang itu dibenarkan oleh ulama kita. Baik. Dan kata jumhur Asy'ari, dan nama ta'alluq itu qadim, dan iaitu nafsiyah yang ada ta'alluqnya, ya. Dan kata jumhur Maturidi, dan nama ta'alluq sifat itu idhafiyah dan baharu. Dan karena itu kata musannif, faqudratun
Faquratun bimumkinin ta'allaqat bila tanahi ma bihi ta'allaqat. Baik. Dia kata, dan kata jumhur, majority Asy'ari, iaitu pengikut bagi Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, dia kata apa? Dan nama ta'alluq itu adalah qadim. Ta'alluq itu qadim kerana sifat itu qadim, maka ta'alluqnya juga turut qadim. Sebagaimana kudrah itu qadim, maka ta'alluqnya qadim, muta'allaqnya yang baharu. Yang dita'alluq itu yang baharu, tetapi sifat kudratnya qadim, maka ta'alluq yang ada pada sifat kudrat itu bagaimana qadimnya sifat, demikianlah qadimnya ta'alluq. Dan yaitu nafsiyah yang ada ta'alluqnya. Baik, yakni nafsiyah yang ada ta'alluqnya, wujud ta'alluq dengan wujud ma'ani itu. Karena adanya ma'ani tersebut, maka adalah sifat, adalah ta'alluqnya, kecuali sifat ayat. Sifat ayat tidak ada ta'alluq. Baik. Dan kata jumhur Maturidi, dan nama ta'alluq sifat itu idhafiyah, namanya sifat idhafi. Yang kata Asy'ari sifat nafsiyah, ini sifat idhafiyah. Yang kata ta'alluq ni dia kata adalah sifat idhafiyah. Baik, sekadar tambahan daripada sifat tersebut, dan iaitu baharu sebagaimana baharu sesuatu yang dita'alluq oleh sifatnya. Itu dipandang kepada sifat, kepada sifatnya, kepada yang dita'alluq tadi. Dita'alluq kepada adanya si Zaid, maka ta'alluq itu adalah baharu tetapi sifatnya qadim. Kata Asy'ari tidak, yaitu sebagaimana kudrat itu qadim, maka ta'alluqnya qadim, tetapi yang dita'alluq yakni makhluk itu baharu. Itu cuma khilaf sudut pandang yang berbeza. Salah ke? Tak salah pun. Baik. Maknanya kalau kita kata dia qadim macam mana? Dia itu iktibar bagi qadimnya sifat ma'ani. Kalau kita kata dia itu hadis atau baharu macam mana? Iktibar pandang kepada muta'allaqnya, iaitu makhluk yang dita'alluq oleh sifat tersebut, maka dia adalah baharu. Baik. Kemudian, dan karena itu kata musannif rahmatullahi alaih, faqudratun bimumkinin ta'allaqat biha bila tanahi ma bihi ta'allaqat. Jadi kesimpulan sikit tuan-tuan. Ini adalah muqaddimah. Dia nak cerita sedikit. Kalau istilah kita kampung kita kata apa dia? Gazet tuan-tuan. Tak tahulah, yang muda-muda mungkin tak jumpa istilah gazet. Tapi cerita zaman tahun 70-an 80-an, kalau TV nak cerita drama minggu depan, keluarlah gazet dia. Apa nama entah, dia punya sinopsis ke apa cerita tu. Ceritanya apa? Nak beritahulah minggu depan ni akan ada cerita ni. Orang tua tanya, dah ada gazet keluar belum? Gazet dah keluar ke belum? Jadi ini nak cerita ta'alluq belum lagi ni, tapi dia nak bagi gazet dulu, muqaddimah terhadap cerita yang akan datang berkaitan dengan ta'alluq. Baik, maka kata Imam Al-Laqani, faqudratun bimumkinin ta'allaqat bila tanahi ma bihi ta'allaqat. Dia kata maka sifat kudrat itu bimumkinin, dengan makhluk ta'allaqat, ta'allaqat berta'alluq ia, yakni sifat kudrat. Maknanya sifat kudrat itu berta'alluq dengan mungkin, yakni makhluk. Bila tanahi, dengan ketiadaan pengakhiran ma bihi ta'allaqat, sesuatu dengannya ta'allaqat yang dita'alluq oleh sifat kudrat. Baik, maknanya sesuatu dita'alluq oleh sifat kudrat itu, apa jua bentuknya pasti dita'alluq oleh kudrat, selama mana dia itu mungkin. Baik, yakni maka sifat kudrat bagi tiap-tiap mungkin itu ta'alluq.
Maka sifat kudrat bagi tiap-tiap mungkin itu ta'alluq, maknanya berta'alluqlah sifat kudrat terhadap segala yang mungkin. Itu dia punya susunan dia supaya mudah faham. Dan tiada kesudahannya oleh barang yang dita'alluq oleh sifat kudrat tersebut, makna sentiasa dita'alluq oleh sifat kudratnya. Kalau dalam kitab Syarqawi, Hudhudi lagi detail, sehingga kan dia kata ta'alluq sifat kudrat itu terhadap sesuatu berlaku pada setiap saat, seperti wujud dan i'dam, ijad dan i'dam, mengada dan mentiada. Contoh tiang itu dia kata dita'alluq oleh kudrat pada setiap saat. Kita nampak ke? Tak nampak? Nampak stay macam tu ya tiang? Tak. Dia kata berlaku setiap kali ada ijad, ada i'dam. Tak. Allahu a'lam. Ada ijad, ada i'dam. Mengadakan sesuatu dan menghilangkan sesuatu yang lain. Akhirnya buktinya macam mana? Setelah beberapa tahun ternyata ada perubahan pada tiang yang kita tinggalkan. Kita beli kereta baru, kita beli lepas setahun, kita rasa biasa je, tak ada apa. Orang yang tak jumpa kita setelah setahun, dia akan nampak kereta kita sudah pudar, ada perubahan. Maknanya Allah menjadikan kepudaran itu sedikit, menghilangkan warna terang dia. Maknanya ada ijad, ada i'dam berlaku pada setiap saat, tidak akan terhenti. Jadi dia kata bila tanahi ma bihi ta'allaqat, sentiasa ada wujud dan i'dam, itu sentiasa ada. Baik. Wa wahdatan awjib laha wa misluzi iradatun. Baik. Wa wahdatan awjib laha wa misluzi wa wahdatan, maknanya dan wajib engkau i'tikadkan akan kudrat itu adalah tunggal, tak ada kudrat yang kedua. Kudrat ada satu je, tetapi muta'allaqnya yang banyak. Muta'allaqnya yang banyak, yaitu yang dita'alluq oleh kudrat itu bukannya satu. Saya, tuan-tuan, masjid ini, alam semesta ini, kesemuanya dita'alluq oleh sifat kudrat Allah Ta'ala. Tetapi kudrat itu banyak ke? Seperti banyaknya benda yang dita'alluq? Tak ada. Dia tunggal esa. Dia kata wa wahdatan aujib laha. Maknanya dia tunggal, aujib mewajibkan laha baginya. Maknanya kena i'tikadkan kudrat itu yang berta'alluq dan ianya bersifat tunggal. Tidak ada dua bagi kudrah. Ini adalah ibarat daripada menafikan kam muttasil dan kam munfasil bagi sifat Allah dalam perbahasan wahdaniyat. Maka dah kita tahu tentang wahdaniyat, maka kita merealisasikan dia di sini, yaitu kudrat itu cuma satu, tetapi yang dita'alluq oleh kudrat itu bukannya satu. Baik. Berarti kata wa wahdatan aujib laha wa misluzi, dan seperti sifat kudrat yang berta'alluq ini iradatun, sifat iradat dia juga berta'alluq. Baik. Yakni dan engkau wajibkan bagi sifat kudrat itu asa, tiada berbilang-bilang barang yang ta'alluq. Maknanya dia kata dan engkau wajibkan, maknanya engkau itu wajib bagi sifat kudrat, makna engkau wajib mengatakan tentang sifat kudrat itu apa dia? Asa. I'tikadkan bahawa kudrat Allah itu cuma satu, tak ada dua, tak ada tiga, tiada berbilang-bilang. Itu adalah kita kata keterangan bagi asa. Asa itu apa dia? Tiada berbilang-bilang, bukan lebih daripada satu, artinya dua ataupun lebih. Barang yang ta'alluq maknanya tidak sebagaimana sesuatu yang dita'alluq oleh sifat tersebut. Baik. Maknanya tadi ringkasnya bagaimana sifat yang berta'alluq seperti kudrat itu cuma satu, tetapi yang dita'alluqnya itu bukannya satu.
itu berbilang-bilang banyak, bahkan tidak terkira banyaknya. Baik. Dan jikalau berbilang-bilang barang yang dita'alluq sekalipun, itu barang dita'alluq makna muta'allaq. Muta'allaqnya banyak, sifat yang berta'alluq cuma satu, asa. Dan sifat itu pastinya sifat ma'ani, yaitu kudrat, iradat, ilmu, sama, basar, kalam. Hayat tidak berta'alluq. Baik. Maka yang dita'alluq tu banyak, tetapi sifatnya cuma satu. Baik. Itu dia. Kemudian, dan seperti kudrat itu sifat iradat, yakni kudrat dan iradat itu ta'alluq ia atas sekalian mungkin dengan imkan menjalan, imkan menjadikan dia. Itu saya tak tahulah tentuannya kitab tu betul tak tu. Dia kata menjalaikan dia, bukan menjalai itu, menjadikan dia dan meniadakan dia, dan imkan menentukan atas demikian itu. Jadi kita berhenti di sini. Barang jikalau berbilang-bilang barang yang dita'alluq sekalipun, nanti kita sambung balik. Dan seperti kudrat itu sifat iradat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Al-Fatihah.